Cov phooj ywg Hmoob muab xav los txog tsis tsim nyog peb cov txiv neej yuav los ntseeg poj niam lub siab kiag li. Yog li koj hais ko ntag los poj niam lub siab mas zais tob tshaj plaws. Poj niam lub siab mas zais tej qhov deb tshaj plaws ua rau yus yeej tsis paub kiag li. Thaum nws ua hluas nkauj nyob, yus ua hluas nraug nyob, yus mus tham tau, yus nug hais tias puas tau muaj tus hlub los yog puas tau muaj hluas nraug. Nws yeej hais tias nws yeej tsis muaj hluas nraug li. Hluas nraug tom tej mas muaj coob tab sis yeej tsis muaj ib tug hlub hlub qhov twg uas yuav ua rau nws nco thiab tshua npaum li yus. Nws yeej hais tias nws muaj yus tib leeg tib tug xwb, nws yeej tsis muaj tom tej kiag li. Nws yeej hais tias nws yeej hlub yus ib leeg xwb, yog yus hlub nws thiab yus txaus siab ua nws tus txij nkawm ces yog yus xwb, nws yeej tsis muaj tom tej kiag li. Poj niam lub siab mas nws hais li no, thaum yus ua nkauj ua nraug nyob mas yus nug npaum li cas los nws yeej hais tib lo lus li ntawd xwb. Tab sis nej sim cia yuav kiag siab me, mus nyob kiag tsis muaj pes tsawg lub xyoo me, yog tias tau tus txij nkawm hlub hlub nws los yog nws tus txiv hlub hlub nws los yog yus tus ua txiv hlub hlub na, nws tau lub neej zoo mas nws yeej mloog cov nkauj mas nws yeej tias cov me qub, kuv tus me qub neeg, koj ua neej zoo li cas lawm? Thiab hais tias tus neeg kuv hlub koj ua ib siab tsis txhob tos, es kuv ua ib siab ua luag teej luag tug lawm es koj txhob tos kuv lawm, ua ib siab tso kuv tseg. Yog tshaj li koj hais ko ntag. Mas nws yeej mloog cov nkauj no xwb xwb no lawm. Nws twb qhuas txog nws tsis muaj hluas nraug, tab sis mas koj yuav kiag tau mus mas tsis tas hais los mloog nws cov suab nkauj phav seev tej xwb ces nws yeej paub zoo hais tias nws ces yog li ntawd lawm no. Ho yog hais tias nws ho mus tau ib tug txiv tsis hlub nws los yog tau peb cov txiv neej es tej tug ho tsis hlub nws, mas nws mam li seev yuj yees thiab mloog tej niag nkauj hais tias tus neeg kuv hlub cas thaum ub tsis yuav koj, es kuv niam muab koj tso los yuav kiag luag, hnub no luag tsis hlub kuv, es kuv niam yuav ua lub niag neej tig rov qab, es koj puas paub, koj puas hnov kuv lub koob lub moo? Yog tshaj hais tias tsis muaj hluas nraug tsis muaj hluas nraug, tab sis mas yog tias tau tus txiv hlub los nws kuj mam li hais tias muaj tuaj, tau tus txiv tsis hlub los nws mam li hais tias muaj tuaj. Tsis tas li ntawd, yog muaj qee lo lus sib cav sib ceg tej zaum uas tej yam yuam kev es nws tau cem yus, nws yeej cem hais tias tus neeg zoo li koj ko, kuv yeej tsis ntshaw yuav. Kuv paub hais tias niag phem li koj ko kuv yeej tsis ntshaw yuav. Yus ho nug tias koj tsis ntshaw yuav cas thaum ntawd koj ho yuav? Koj twb tias tsis muaj leej twg ua rau koj xav yuav, es koj thiaj li yuav kuv no, ua cas thaum ntawd ho yuav? Mas nws mam li hais tias vim yog tsis paub thiaj li yuav koj. Yog kuv paub ces kuv yeej tsis yuav koj, kuv muaj zoo kuv ub neeg lawm no na. Muaj qee leej qee tus niam tsev, nws yeej teb lus hais tias kuv yeej muaj tej tug zoo tshaj koj, tab sis vim yog tsis paub tias koj lub niag siab phem kuv thiaj tsis yuav nws, kuv thiaj li los yuav koj. Peb cov txiv neej phooj ywg, poj niam lub siab mas txog thaum nws qhia nws tus hlub muaj tug tuaj mus mas nws twb tos yus yuav tau lawm nws mam li qhia yus lawm. Poj niam lub siab mas zais deb tiab tob tiag tiag. Thaum ua nkauj ua nraug nyob nws muaj tej tug twb ho nrog yus ua nkauj ua nraug sib hloov pem nto, tab sis yus yeej tsis paub. Yus tuaj nws lawm, nws tus tod tuaj yus ho los, ces ua rau nws tus hluas nraug thiab yus yeej tsis sib ntsib kiag. Ib tsoom phooj ywg, muaj qee tus niam tsev mas nws zoo li no, tab sis nws tham yus mas nws yeej hais tias muaj yus tib leeg xwb xwb li, yeej tsis muaj tom tej. Yus ho los lawm lwm tus tod ho tuaj los nws yeej tias nws muaj tus tod tib leeg xwb xwb li, yeej tsis muaj lwm tus li. Tab sis koj yuav kiag tau txog ib ob xyoos muaj tej qho yuam kev ne, nws mam li hais li no tuaj. Poj niam lub siab mas nws zais tob thiab zais deb tshaj plaws, cia sib yuav sib sau nws mam li ua tawm tuaj. Txoj niag kev uas zoo li no yog ib txoj kev khuam siab kawg nkaus li ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Thiab tsis tas li ntawd, nws tus uas muab nws daj thawj zaug dheev thawj teg mas nws yog ib tug uas nws nco tshaj plaws khuam siab ntub rau nruab siab los laus tag. Yog kws peb yog tus niag tom qab xwb ces ntshe peb yeej tsis npaum li tus nws xub daj xub deev. Tab sis zoo li cas los xij peem peb niam yuav tau zoo li no xwb ces puam chawj. Poj niam lub siab mas phem zoo li no. Nws mus zaum tsheej pab tsheej pawg me, nws hais tias nws muaj yus ib leeg ib tug no, thaum hluas mas hais li ntawd tab sis sib sau kiag ua ib pawg me. Koj yeej tham koj tus qub neeg tuaj hais tias koj puas pom koj puas ntsib nws laus li cas lawm thiab koj tus qub neeg ua cas koj tsis yuav. Kuv ho tham kuv tus tuaj hais tias kuv tus qub Hmoob, koj tus qub Hmoob ua neej zoo li cas. Koj yuav tham koj tus tuaj, kuv yuav tham kuv tus los. Mas mam li sib tham tuaj mus hais tias ua neej tas no koj puas nco qab koj tus qub neeg. Tus tod tam sim teb kiag tuaj tias ua neej tas no koj puas nco koj tus qub Hmoob. Es yog thaum ntawd ua cas tsis hlub ua li cas ho tsis yuav mas niam hais npaum ub npaum no niam yog li ub li no tuaj. Ib txhia mas tej zaum nws twb yeej pom zoo los mus yuav yus tab sis nws tham rau luag tej nws qhuas txawg yog niam txiv tsis pub nws yuav es nws pom zoo los mus yuav nws tus txiv los yog pom zoo los yuav yus es nws thiaj li los yuav yus. Tab sis mas tseem ceeb tiag tiag nws lub siab txiav txim siab ntawm nws tus kheej, haj tseem muab lo liam qees rau cov niam laus tias yog tim tej niam laus thiab. Poj niam lub siab mas zoo li no. Tej zaum tej laus twb tsis txiav txim los nws yeej txiav txawj txiav txim rau luag tej tias niam tim li no. Ib tsoom me phooj ywg, yog tus me niam tsev no peb cov niam tsev, yog nws yeej mloog ntsoov nws tus me qub neeg ntawd, yog hais tias ua neej muaj nyiaj muaj txiag muaj txiag nplua nuj, mas nws yeej nco ntsoov khuam siab ntuv mus txog hnub laus, tag nws txoj sia mas ntshe thiaj li yuav ploj. Ho yog hais tias nws tus me qub neeg ntawd ua ib tug neeg lwj liam quas dog ua dig, tsim poj ntaus sev quav yeeb quav cawv, quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv niag zoo li no, mas nws mam li tseg ntua nws tus me qub Hmoob ntawd nws mam li tsis nco, es nws mam li los mus yuav kiag yus, nws mam li ua siab los mus hlub yus, mam li ua siab los mus nrog yus nyob ua zoo rau yus na ib tsoom me phooj ywg. Nej sim mloog seb nej yog tias tus twg zaum tsheej pab tsheej pawg mas nej yeej tham tias, yog tias tej tug niam tsev nws tus qub neeg quav quav yeeb quav cawv mas nws haj cas hais tias, xam yog thaum ub kuv ho los yuav yawg thaub lawm lawm, yog kuv txhob los yuav yawg thaub lawm ces kuv yuav niag tsov tom Hmoob no ces ntshe niaj hnub no tus txiv lwj liam quav dej quav cawv ces ntshe twb yog kuv niag, xam yog kuv tsis yuav no na, ces thaum no nws mam li los hlub yus. Ces thaum no ces yus tus ua txiv nws twb muab tsim tsim txom ces yus twb tu siab tag, yus twb chim tu siab nrho rau nws lawm. Es nws mam li tig hlub yus ces dej txiag twb paug yus siab lawm no na mog cov phooj ywg. Ho yog hais tias nws mloog ntsoov nws tus qub Hmoob muaj nyiaj dua yus, mas nws yeej tias chim siab tshaj plaws tiam neej no. Tej zaum twb tsis yog cov laus yuam kav mas nws haj tseem hais tias chim siab tshaj plaws. Cas thaum ntawd kuv ho los mus yuav yawg thaub lawm, yog kuv txhob los yuav yawg thaub, tsov tom thaub no, ces ntshe kuv twb tau tus neeg zoo dua nws lawm, ntshe kuv twb tau lub neej zoo tshaj ntawd, lub niag neej zoo ntawd ces ntshe twb yog kuv lub. Tiam sis yog tim kuv niam lawv tsis pub kuv yuav li no kuv thiaj li tsis tau yuav. Ib nrab mas yeej muaj tseeb tiag, cov laus tsis pub yuav tiag, tab sis ib txhia ces yeej tsis niam yog, nws txiav nws txim siab los mus yuav yus xwb. Tab sis tseem muaj los niag lus khuam siab ntuv li no. Cov niag poj niam sib sau ua ke mas nws yeej tham tej qub Hmoob qub neeg li no tas zaj tas zog xwb ib tsoom me phooj ywg. Tsis tsim nyog peb cov txiv neej kuj yuav hlub hlub mus kom kawg, tsis tsim nyog peb yuav ua zoo zoo mus kom tag. Peb ua zoo dhau hwv lawm los nws kuj xam tsis pom. Nws ho paub hais tias peb yog ib tug txiv tsev zoo zoo li ntawd lawm ces tej qho nws ua phem thiab xav cem tej qub Hmoob ub no tuaj los zoo nkaus yus niam tsis khib ces niam hais li ub li no tuaj saib tsis tshua tau. Ib txhia niam tsev mas zoo li no, ho muaj ib txhia mas yus ho ua zoo zoo rau los nws haj tseem xav tias deev hluas los yog ua lwm yam tej ntshe yuav tsis khib kuj yuav ua li no tuaj los muaj. Ib tsoom me phooj ywg, tsis pom qab yuav hais li cas tiag. Poj niam lub siab tsis tsim nyog peb yuav ua zoo kom mus kom kawg, ua ncaj mus kom tag. Peb tsuas yog ua raws li peb lub siab xav, peb tsuas ua kom raws li peb lub siab nyiam. Peb kuj txhob ntaus, peb kuj tsis txhob ncaws, txhaum qhov twg hais qhov twg, txhaum qhov ntawd hais qhov ntawd, qhov twg khib siab yus mam hais tuaj, qhov twg ntsim plaws yus mam hais tuaj, seb tus me poj niam no seb nws lub niag neej ho zoo mus li cas. Nws lub niag siab mas zais ntshis tob tob deb deb los puam chawj tsis hais tus twg. Tej tug yuav ua nkauj nraug yus ho tsis yuav, los yog nws ho tsis yuav yus, nws mam li hais lus puag tom qab hais tias thov txim, kuv yeej tham kuv tus txiv no ntev ntev los lawm es kuv mam li ntsib koj puag tom qab es koj txhob tu siab, ces wb ua nkauj nraug txog txij li no xwb wb nyias mus nyias. Mas luag twb sib yuav kiag lawm mas lawv mam li qhia li no rau yus, mob siab kawg na ib tsoom me phooj ywg. Lawv sib yuav tau, lawv twb sib sau tau ua neej, lawv mam li qhia yus. Poj niam lub siab mas nws zais ntshis tob tob li no. Xav zaj twg los mam li mob mob lub siab puag tom qab puag tom twg xwb ib tsoom me kwv tij. Es kuv tsuas yog los tham ua kev lom zem li no rau peb mloog xwb, poj niam lub siab ntsws mas zais tob heev na. Poj niam lub siab ntsws mas nws yog ib lub siab uas tawv tawv, nws yog ib lub siab zais tob tob, yog ib lub siab uas nyob rau tej qho ti ti tsis tshua qhib qhia rau leej twg paub kiag. Nws tham coob coob leej coob tus los nws yeej tsis qhia tias tham coob coob tus, nws yeej zoo li no. Peb cov txiv neej ceev faj thiab saib ntsoov cov poj niam seb tus nej leej twg puas muaj tej tug ho coj li no yom ib tsoom me kwv tij. Yog cov yus mus yuav kiag nws es nws tau kiag yus tib tug tib leeg yeej muaj thiab, tab sis mas cov no muaj tsawg. Xuam coob yog cov ua nkauj ua nraug coob coob mam li mus sib tau, qhov no yeej yog ib cov ib nrab nkaus. Cov ua nkauj ua nraug yog tias nws los tau yus tib leeg yus tau nws tib leeg, cov no nws yeej phem txawv, nws txawm yuav ua neeg nkhaus los nkhaus txawv. Cov neeg ua nkauj ua nraug nws ho tham tau ib ob tug hluas nraug xwb, nws ho cia li los yuav yus lawm, cov no yeej phem txawv. Cov niag tsheej niag pab hluas nraug, tus twg los deev tso tseg daj tso cia, txog kaum tawm leej tsis paub muaj leej twg yuav nws, kom kam nws ua nkauj laug tag nws mam los yuav yus, tus no nws yeej phem txawv, nws yeej tsis muaj qhov ntsim rau yus lub plawv. Cov ho tham txog ib ob tug hluas nraug cia li los yuav yus, cov no nws yeej phem txawv, nws phem xws li hais tias sawv daws tab tom ua nkauj ua nraug los yog nws tab tom nrog lawv ua nkauj ua nraug, yeej tsis paub qhov lawv yuav nws thiab nws yuav lawv, ces nws cia li los yuav yus lawm ces nws cia li khuv xim tas zaj tas zog. Cov no cov lub neej uas niaj hnub no ntxhov quav niab es yuav sib nrauj sib tso los muaj sib cav sib ceg tas txwm ces yog cov no ntag. Ho cov ua nkauj ua nraug coob coob los yog cov deev hluas nraug tham hluas nraug coob coob es tsis muaj leej twg yuav, tus twg los deev tso tseg deev tso tseg es nws cia li ua nkauj laug laus tsawv nws mam los yuav yus. Mas tus no mas nws ho phem los nws phem raws kev raws cai, txhaum qhov twg hais qhov ntawd. Tej qhov ntsim siab ces nws yeej tsis hais txog tej kev qub Hmoob es yam no tsis paub thiab tsis pom yus es cia li los yuav yus no, tej no nws tsis hais lawm os. Cov hluas nkauj uas hluas nraug muab deev tso tseg daj tso cia lawm coob coob leej, cov no los mus yuav yus mas nws tsis cem txog qhov no lawm. Mas nws txhaum qhov twg hais qhov ntawd lawm xwb, mas cov no hais txog txoj kev phem mas phem tsis tshua ntsim lub siab tsis tshua ntsim lub plawv pes tsawg. Ntsim siab ntsim plawv tshaj plaws cov nws tau kiag ib ob tug hluas nraug los yog peb plaub leeg hluas nraug ntawd xwb, es cov ntawd los tseem tuaj zom zaws, yus los tseem mus mus thiab ces cia li sib yuav qhov no mas cov no ua rau nws lub siab mas yeej feem dam hais tias cov ntawd mas yog nws tau mas yeej tseem hlub nws thiab, yog nws yuav mas nws yeej zoo dua yus ntag, vim lawv tseem ua zoo zoo rau nws xwb mas cov no yeej zoo dua yus ntag no mas cov no yog cov uas niaj hnub no ntxhov quav niab sib ceg tsis paub tso tseg ces yog cov no ntag. Ho dua li yog cov uas ua hluas nkauj es yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug qhov twg, yus tham kiag tau yus yus yuav ces cov no nws yeej tseem tab tom xav hais tias nws yuav tseem zoo nkauj xwb cia li los yuav yus niam tsis tsim nyog li. Yog txhob los tau yus mas ntshe nws tseem yuav tham tau tej tug zoo nraug dua. Cov no kuj yog tsis phem kuj tsis phem, cov phem mas tseem phem tshaj plaws, nws tseem khav tias nws yeej zoo zoo nkauj, hluas nraug tab tom nyiam nyiam xwb es yus cia li yuav lawm. Cov no kuj hais txog qhov nkhaus, cov no kuj tseem txawj nkhaus kawg nkaus thiab. Nws tseem pheej xav hais tias yeej yuav tsum muaj tus nyiam nws xwb li, hais li no nkaus nkaus xwb. Mas cov poj niam uas tham ib ob tug hluas nraug peb plaub tug hluas nraug los rau cov tau kiag yus thiab yus tau kiag nws mas, cov no mas yog cov uas niaj hnub no lub neej mas sib cav ntxhov quav niab lwj siab qas ntsuav ntag ib tsoom me phooj ywg. Nej sim xav seb puas yog na ib tsoom me kwv tij. Es peb mam li ho sib ntsib dua tom ntej, sawv daws nyob zoo.